Sut fedra i fod o'r gwasanaeth, Dewi? Macsen. Beth yw'r tywydd? Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Macsen. Rod i chareb. Eb ei fai, eb ei eni. Macsen. Beth yw'r newyddion? Gad i mi weld. Dyma penawdau gwefan newyddion golwg 360. Llywodraeth Cymru am herio safonau iaith. Rhybydd rhag blac ymrhywiol tros y we. Arweinwyr yn ffraio tros Ewrop. Beb, cam gwag gan Boris. Dechrau adfer docs y dalu.